Ya, tabi peninga. Aaa selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku enda entu ka ngayah ke peluang. Dia peluang aku bisi. Dia meh aku datai becherita kita. Tang tu kira aku bisi diau di rumah nyadi udah tu legi ngalih meh kelemai engka ngabas bala ke tusah din laban ke nadai entu jauh ari tu lemai kin baru legi. Nyadi ngena peluang tu aku ngenatai ke kita cherita ke bisi ba channel aku tu ngambi ke bisi dinga kita taja pan. Nyau laun asai iya, aku tetap bisi merindang kita. Nyadi peninga, penatai aku nyau ketiga kali asai aku sehari tu ba Dian Linang tu. Ke lemai tu ka nampung ke kita cherita aki kitai banda ba tusun ke 35 nah. Nya udah 35 nadai berasai. Nya udah berapa berapa minggu cerita tu enti ne bagi kita enggau tujuh. Aaa nya pengelama tu udah deh tusi aku laban nya tiap hari. Nyadi tusun ke 34 nyin kemari kitai sama bela ninga cerita banda Deleka ka aku nangka berita banda enggau bini iya Lachey enggau nyangun ke nemuai ngagai rumah sida Bangka nyau datai ba tuai rumah Lium enggau Bantan kenu ku cherita. Nyadi. Tuai rumah Lium enggau Bantan laban ke ka nemu berita ke berentak agi. Enda senang ati seduai ninga utai ke terebai ngapa deh sebebu ngapa ku kitai debai ribut enggau angin nyadi manah agi seduai empu datai nentu ke berita nya bekeni ku pendiau sida nya sekumang anak kedua iko nya udah dasuh sida iya. Ngereja utai ke patut dikereja lebuh maya ke begulai enggau banda din pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke sida lium tu ukai lium aja. Sida suka, sida jaban, sida bal pia mega bala sida bantan, sida jabut rekan enggau jantum kenu ko cherita sida nya sama nemuai ngagai rumah sida bangka enggau ati ke senang sida datai kia. Laban ka nemu berita ke amat. Ya. Nyadi bejalai meh sida iya kia ngabas rumah sida bangka datai sida iya dia endang baka selama sida lalu nuju ruai tuai rumah. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke datai dia ati senangin enggau sebi enggau bala anak iya mupuk enda nyamai nemu sida iya pejalai orang nya endang sigi ka ngabas ka nanya ke berita nya. Nyadi tuai rumah lalu ngelalu sida duduk lalu ngerandau sida dia. Udah nya baru ngangau ke senangin enggau sebi enggau bala ke bukai ke bisi dia duduk betunga enggau sida iya. Kenu ku cherita tuai rumah Lium lalu madah ke pejalai diri nya. Kitai nemu bansa orang tu. Umas iya pengering penegal sida iya nadai bepampul bejako diau dia laban sema bala sida bangka nya ka ngelaban sida enda meh sida nyetan laban ke ba menua nya kenu ku cherita sida bangka nya aja bansa kitai ke bekampi enggau sida ke besemak dia. Nyadi enda nemu ku nama kebuah sida tu tai nempelah kediri. Nyu semak enggau bansa orang tu suba enda nemu nama kebuah. Tang kenu ko cherita maya nya sida bangka tu taja pen begulai kediri dia, sida iya tetap deka nitih ke utai ke dapadah ke orang ke enggau sida begulai. Laban sida iya pen nangi kediri. Reti nya sida tu nyu udah ngalih tu. Ukai ukai ngering ke bansa diri agi. Ngalih iya begitu. Nyadi nama deh bangka tuai rumah Lium lalu bejako. Nyadi unggal tuai rumah ngambi ke jampat agi utai tu ditemu. Penatai kami sebuat tu kitu ka nuku utai ke debai ribut enggau angin datai ba menua kami din. Nyadi empai entu lama tu ke udah bisi ninga berita banda enggau bini iya enggau lache enggau nyangun bisi datai nemuai kitu. Nya utai ka betemu kami tu. Nyadi penemuai seduai nya kitu sida empat nya kitu. Enti nitihka dinga kami. Tak manah endar pejalai berita pan manah debai iya. Nyadi berita ke manah debai sida iya. Enda manah iya ba kitai. Laban tuju kitai ngasuh dua iko nya kin suba. Kitai bela nemu, kita pan udah nemu udah dupah udah diberi. Utai ke kena dua iko nya ngereja iya. Nyadi kami duai unggal kami sebuat tu tuai rumah Bantan ke datai kitu. Enti sema utai nya tak enda mujur tauka lalu enda dikereja anak senangin enggau sebi nya din. Ukai ita semina narit utai ke udah diberi kita aja. Laban enda chukup enti kami narit nya aja laban tanah buah utai ke bisi dia udah diperumpang kita nya ukai kampung agi nya udah diterima kita. Nyadi nya udah dipungkal meh tanah nya. Nya udah kusi mereti laban kita uhh kami bisi utai bukai. Kena malas nya enti utai nya lalu enda dikereja. Laban reti nya tang ngemula ke kami meh anak senangin enggau sebi ke dasuh kin. Pia deh ko tuai rumah Liong bejaku. Nyadi bedau tuai rumah bangka nyaut dia meh senangin lalu nyaut dulu kenu ko cherita. Nyadi munyi ke jampat aku nyaut deh unggal pia deh ko Senangin. Baka utai ke deh sebut deh nya endang sigi amat. Penatai sida nya kitu pan endang sigi amat enggau berita manah. Laban kebuah iya nyebut berita manah. Seduai aga nadai sakit, nadai tabin irin, nadai tepedera renga. Kati ku enda nyebut berita seduai iya manah. Baka anak aku ke diau din nitih ke utai ke dipadah kitai suba. Seduai nya sigi semampai naka ulih nguji ngereja utai ke dipadah kitai suba. Tang ke sekali tu bedau ulih meh nya. Angka seduai iya agi takut ke ditemu orang laban kitai nemu munyi ke utai ke dipadah kitai dulu suba. Bini bana tak enggai ngeleka ke seduai iya ngereja utai kediri. Semampai nitih ke seduai iya belama. Ari nya seduai empai bisi runding, kitai nemu nembiak uji kita ngasai anak kita ga. Enggai ke aku disalah kita ba utai begitu. Seduai iya sigi ka nitih utai ku kitai. Tang kati ku enggau. Empai tulih ke runding. Angka nganti seduai ke nya udah. Tuai agi runding angka amu ulih tang diatu bendar meh seduai nya din. Seduai pan bisi becherita enggau aku tang meh empai bisi peluang laban bini banda nya bangat tak enggai jauh sekali kiya dua iku nya kiya. Pia deh ko Senangin bejaku enggau tuai rumah Liong. Apu. Nyau betaun nya udah dian ukai tak setaun dua. Enda ga patut sekali enda ga ulih nyelepah kediri ari bini banda nya. Pia deh ko tuai rumah Lium enggau Bantan. Nya enda meh aku nemu enggau. Tang baka nya utai ke tusi utai ke padah ke seduai baka nya meh utai ke padah ke aku. Enggai ga aku lebih-lebih agi ne. Laban kitai bela nemu anak biak. Enti iya orang ke tuai baka tua tu angka meh bisi nyamai agi tang enti tua bekeni ku iya ka ngambu tua. Ngambi ketua kalu ditemu ke iya. Kitai bela nemu rita banda nya. Enti deka nguji mantap iya anang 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 mansang kin nalah kitai nyadi pepat iya. Iya ukai kitai aja ambih kitai semenua kitai serumah enti salah enti temu iya bisi ngereja utai kena menuku. Nya meh dua iko nya kin enggau naka ulih nya besubuk ngelalai ke pengawa diri mandai pemintar enti seduai enda pandai pintar. Anak aku nya kadan udah mati deh laban sida iya. Udah manah aku ka ngasuh anak aku nitih utai ke disemaya kitai. Uji kita ka kita. Pia deh ko Senangin nyaut sida. Meda baka nya kenu ko cherita nyau beketup bibir beketup mulut. Lium enggau Bantan nya tadi. Nyadi tuai rumah bangka nadai pansut ke jaku laban iya ninga saut Senangin nya betul ga. Enda entu ulih enda orang nyelepak ke jaku. Tang taja pia kenu ku cherita ati tuai rumah Lium enggau tuai rumah Bantan nya chukup pedis. Nya laban sida iya endang sigi bisi ati ka ngayau kin ka mulau anti sema banda nya orang bukai enda iya ngira. Anti sema banda nya udah mati pia deh ko udah ulih bunuh seduai laban orang bukai nadai deh kenangi ke semina banda nya bangat pama tak nadai kala alah serang nadai kala alah kayau maya ke mulau. Pia deh ko. Ari nya siko nya aja asal siko nya udah tingkil sida iya senang ati. Nyadi nganti iya nya ke mati tuai empai karit tuai agi regas enda banda tu. Maya ke kia pun sida meda agi tegal nadai jako iya nya ke enda dapat pia deh ko. Nyo nama deh meda saut tudah senangin nya tak bunyi nya. Lium enggau Jabut lalu mulai kediri pulai seduai ari nya naka pemedih ati. Kenu ku cherita ukai seduai aja sida sida sekaban nya tadi sida suka iya uhh sida jaban enggau sida bal Jabut rekan enggau jantum enggau deh. Pemulai sida ari nya kenu ku cherita endur sida mantup ke ati sida ke pedih amat tak. Raga tanyo raga tangga deh lalau tangga bukai raga tangga lalau tangga enti raga tanyo neh iya tangga tu lalau laban endur kitai bepegai. Nyadi kenu ku cherita amba tak patah nepaut sida endur ati sida ke pedih. Nyadi enti bisi meda buah ke tanam sida ke meh mit pun ulih simpung pansa jalai simpung sida magang pak pedih ati sida iya. Nyadi. Pemulai sida ari endur nya tang ngeransi nya kenu ku cherita. Nya nama deh sida ke serumah nya nyau mit mua meda orang nya ngeransi ka ngelaban takut nyadi tat ke aja meh diau diri baka nya aja. Nyadi kenu ku cherita pemulai sida nya nya tuai rumah bangka lalu bejaku enggau senangin enggau bini iya enggau sida menyanak. Nyadi sekali tu unggal meri peluang ngagai kita setaun tu da enti anak dek enda bekereja ke utai nya din unggal. Kita sebilik. Ukai muru aku nadai mimpi enggai begulai enggau kita laban kitai lama udah begulai ditu. Aku ngasuh kita pindah laban kebuah aku ngasuh kita pindah enggai ka tuai rumah lium enggau bantan nya nemu utai ke ka dikereja utai ke dikereja kita endang sigi enda dikereja. Nyadi orang bukai angka ulih silat aku ngena jaku tang kita. Sigi dibunuh iya. Aku enda nemu bejaku, enda nemu nanah ke laban kitai enda alah laban sida nya. Enti engka kitai tu aja, ukai kitai tu baka banda. Enti kitai tu baka banda. Nadai meh aku tu nangi ke utai baka nya. Enggai enggai ke kita sebilik enda nyamai ati. Enda nyamai runding ngagai aku. Enggai kumbai kita enggai begulai enggau kita tauka muru kita ari endur tu. Aku muru kita ka nyaga kita enggai ke utai nya nyadi. Pia deh ko tuai rumah bangka bejaku enggau senangin kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya kira bisi berapa bulan meh banda enggau sida menyanak ambo iya nya tadi meh enggau bini udah pulai ari nya dia meh. Senangin kenu ku cherita ngemai anak iya ke siko da nemuai kin nyadi enda iya ngemai mayuh siko debai iya nemuai kin. Nyadi iya ke debai iya nemuai kin nya Tilung kenu ku cherita. Nyadi Tilung nya anak iya ke laki tuai taja pen nya tuai pengering iya nya nadai nya kira enti orang ke rumah lium nya ngalah ke taja pia mayuh anak nadai meh sida nyetan. Sida serumah nya peda tan enti rumah lium enggau rumah bantan nya ngalah ka. Ari nya tadi kenu ku cherita. Senangin lalu ngemai Tilung nemuai ngagai sida banda laban penemuai dua iku nya keran ngasuh anak iya kedua iku nya kedin Lachey enggau Nyangun nya enggau naka ulih meh. Nama utai ke ulih dikereja ngambi ke bisi berita ke debai keluar pulai pulai ila pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita seduai lalu bejalai. Datai ba menua sida banda din seduai lalu niki lalu nuju ngagai bilik sida banda laban banda nya sigi tuai rumah dia kenu ko. Nyadi maya nya sida ke berandau maya sida ke betunga mayuh randau sida endang baka randau temuai meh. Gaga madah ke empu gaga nemuai kia datai dia berita manah rindu meh meda kaul kitai laban kebuah rindu meda kaul kitai pia deh. Kitai tu taja pen sama bansa jauh enda menua nyadi enggai ke kitai nyuna ingat pangan diri nya ku nyu datai nyu datai kitu belama ngabas anak aku ke dempu kita ditu ngambi ke kitai tu ila. Bela enda beleka mah. Bela ingat ke pangan diri taja pa anak ke udah nempu kita ditu enggai meh aku enda ngabas nyadi kita pia mega anang enda ngabas kami kin enggai kena nemu nama penusah kami din. Pia deko. Senangin bejako enggau sida bala ya. Nyadi sida iya tinduk Senangin enggau. Tilung nya lalu lain randau ngagai anak iya kedua iku dia iya nya Lachey enggau Nyangun kenu ku cherita. Nyadi bendar seduai ngasak nyadi baka nya ke tu angat endo baka seduai ke ditu utai ke dikaum ke utai ke dipadah kami dulu suba. Seduai anang bangat kelalu lama nangguh ke iya. Anang seduai nyu betukar runding laban tuju kitai suba endang sigi lain. Enti seduai nadai ngereja utai nya, nyadi tuai rumah Lium enggau tuai rumah Bantan, sida iya udah bisi datai ba rumah kitai dia suba. Nyadi pelaba ka aku engka enda entu nyamai kami tinggal din. Sigi dibunuh sida nya. Enti utai nya nadai dikereja seduai. Pia deh ko. Senangin bejako enggau nyangun enggau Lachey dia. Nyadi Lachey enggau Senangin nadai entu munyi laban endang sigi enggai kapa iya ka munuh nya. Chukup manah banda enggau bini enggau lanut nya sekumang seduai ke dia begulai dia. Nadai nadai nemu jai nya kenu ku cherita. Nyadi kitai sama ingat ke banda ke jadi enggau lanut tu suba laban cherita tu mayuh de nya enggai enda madah kita enggai ke kita betanya lagi deh cherita tu bisi ka ku enda nyebut ditu laban. Cherita tu ke kena putung ku enda nyangkut anak banda empu anak seduai lanut. Nyu kena putung ku nyu jauh enda temu. Nyadi kenu ku cherita seduai ke ngambu Lachey enggau Nyangun tu suba ketegal seduai ke lama jadi nadai anak kenu ko. Nyadi ba lama ke kena putung aku nya. Seduai iya bisi anak kediri empu suba tang anak seduai iya enda temu maya ke bejalai suba deh bisi. Kini ko anak seduai iya nama Nyelang. Nyelang nama anak nyadi aku tu datai ba tusun tu nya aku tepeda ke laban ke kena putung ku suba pengenyau anak seduai tu. Aku empai mansik ba ramal ke tinggal aku nya. Pengenyau anak seduai ke nama Nyelang tu suba bisi nyau kenu ko. Nyadi empa pengelama nya udah. Nyau besai anak seduai tu angka belelang nya kini. Nama anak seduai suba nyelang. Nyadi nyuba rama tu aku tepeda ke seduai bisi anak tang seduai ngambu anak suba anak seduai nya nyau. Aa baka nya ko kebuah seduai ke ngiga anak suba. Kenu ko cherita tu. Nyadi tu nyu datai dia. Nyadi nyu pengelama anak seduai empu ke nama nyelang nya bisi pulai banda pen tekenyit laban nya udah bepuluh taun anak nya ke nadai dia. Nya peda pengelama. Nyadi anak iya ke nama nyelang tu kenu ko cherita tuai agi ari. Nyangun, tuai agi ari Nyangun enggau Lachey nya. Anak ambo Nyangun enggau Lachey nya. Nyadi dulu nyelang tu ada suba tang ba rambau nya ditinggal kitai duit lebuh maya iya tu kenyau nya salah ti maya aku ke mutung cherita tu enda tepeda ke pengenyau tu. Nyadi iya ke nyau datai baru ba rambau ke dudi tu aku meda iya pulai kia tang maya nya iya udah udah besai udah kering tegal pendiau iya kenu ku cherita. Nyadi. Kitai bela nemu dua iko tu nyangun enggau tu dalam umur ke dia unyu bisi 20 lebih tai iya tu udah tuai ari udah tuai ari ari nyangun ku ko ditu. Nyadi sekali tu nya bisi pulai. Nyadi banda nyau tekenyit kenu ku cherita nya tekenyit meda nyelang nya bisi pulai. Nyadi taja pia tekenyit iya gaga. Laban dulu suba enda ibuh ke nya dia bisi pengawa ke dikereja nyelang tu suba iya enda ibuh ke nyelang nya. Nyadi tu nyu tiga anak dia madah pun nadai anak laban ka ngambu anak indu suba uhh diberi orang nyangun enggau lachey nya siku indu siku laki diatu nyu nyelang bisi dia. Nyelang pan gaga begulai enggau lachey enggau. Nyangun nya dia nya nyu bisi tiga nyadi minta ampun laban tu ke deputung suba nyu tinggal au. Nyadi kenu ku cherita nyu tiga anak banda siku anak nal iya anak seduai iya lanut nya. Nyadi nyangun enggau lachi tu anak ambo iya kenu ku cherita. Maya apai Senangin enggau. Tilung nya ke mulai kediri ke menua sida iya kin laban diberi sida iya timpuh asuh ngereja utai nya. Dua iku nya sigi enda ngereja. Pia rindu begulai enggau banda enggau bini iya. Rindu mega begulai enggau anak amat banda enggau bini ke baru datai dia. Nyadi ba cherita tu salah amat iya ditinggal ke beketu deh. Nyadi kenu ku cherita sida nya begulai nyau manah nal. Nyadi sekali tu leka kitai dulu sida tu ke begulai manah dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida lium da menua din baru kenu ko cherita. Nyadi bala sida lium sida bantan da menua laban ke nya nyu udah lama sida iya datai ngabas sida bangka ke baru. Nyadi nyu nemu berita sida iya nemu berita utai dua iko ke dambo orang din nadai ngereja utai laban dua iko nya. Kira. Angka nyau takut kini dia meh lium enggau tuai rumah bantan enggau anembiak iya mantai ke pengeringat ngagai apai Lachey enggau Nyangun nya kenu cherita. Nyadi datai sida kia amat tak nadai ngangau tak niki kia laban udah chukup timpuh ke diberi suba berita ke manah nadai datai ba sida iya. Dia meh sida datai kia kenu cherita laban. Dasuh pindah tu suba deh dasuh tuai rumah bangka ngerari kediri. Nyadi sida tu ngai ngelari kediri. Tang penatai nya bala lium enggau bala bantan kia lalu ka ngelaban bala sida Senangin enggau Sebi nya sebilik. Nyadi bendar meh tuai rumah bangka ngerara angka empai nasib dua iko nya tekereja ke utai ke utai ke dasuh kitai din. Tang tang lium enggau bantan enda mending ke nya nyadi sida nya sebilik kenu cherita. Ambih dibunuh bala Lium enggau Bantan tu. Sida ke mayuh kia. Tak semina Tilung aja ulih ngerari kediri. Tilung tu lari tadi laban ke udah debai apai nemuai kin sigi nuju rumah sida banda kin. Nyadi nama deh datai meh Tilung nya ba rumah sida banda. Tilung pan tekenyit kenu ko. Laban ba sida banda din nyau bisi siko orang laki ke peda iya, iya ga kering nyadi pendiau nya endang sigi umbas iya. Ari nya kenu ko cherita iya lalu begulai enggau nya. Nyadi nyu mayuh laki dia deh Tilung, Nyangun enggau banda nyu tiga sida laki dia. Nyadi indu Lache enggau Lanut nya meh dia. Nyadi semua cherita ke nyadi ba menua sida tu ditusi Tilung tu ngagai sida iya dia deh ngagai Nyangun ngagai sida Lache sida banda dia. Nyadi nyau ringat amat. Nyangun kenu ku cherita seduai Lache ninga berita ke dibai Tilung nya. Nyadi pia mega Nyelang. Udah kering nyelang tu. Kenu ku cherita iya alu madah ngagai apai iya ngemai apai iya ngabas orang ke udah munuh bala apai indai sida Tilung tu din pia ko. Nyadi apai iya nibah gaga pia ti udah nemu berita nya endang sigi ka. Nyadi kenu ku cherita apai iya lalu madah ngagai sida serumah dia sapa ke ka enggau. Aa nadai salah enti ka enggau tang sapa ke enggai enggai enggau enti kita enggai dibai kin laban pengawa tu berat kami nadai nagang kami menyanak aja pan nyadi mekin pia deh ko banda nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya nadai sida dia nyebut enggai enggau deh. Semua sida dia nyebut ka enggau magang laban ngelama tu pama bisi penusah endang sigi besaup. Nyadi kenu ku cherita. Tilung tu ka tetakut enggau nikal kin baru laban kebuah iya ka takut iya nemu pengering sida lium nya sida bantan nya. Enti meda sida iya dudi ngelaban orang bukai endang sigi sida sebilik nya laban Tilung tu suba semadi nasib ulih ngerari kediri. Ti ne pia Tilung nya mati kenu cherita. Nya nama deh maya nya anak banda nya empu ke nama Nyelang pen enggau nyadi Tilung tinggal kenu ko. Nyadi iya ke enggau nyangun nyadi deh nya banda enggau sida serumah bukai Tilung ke tinggal nya. Takut ga nama sida senangin tu sigi purih ke takut enda nemu. Tang kenu ko cherita maya nya Tilung enda enggau. Nyadi sida iya bejalai kin datai sida iya ba rumah sida bangka dia nyadi tak mantai ke mua ringat amat banda niki kia. Laban rumah sida iya dia sigi nadai dikachau orang. Semina sida sebilik nya aja ni niki sida kia meda amat tak nadai orang ba bilik nya. Tang rumah bilik sida iya agi meruan nyadi sida sebilik dah nadai siko agi tinggal ambih dibunuh bala. Lium enggau Bantan nya. Nyadi tuai rumah Bangka pan nemu pengeringat sida banda datai kia laban nyu lain pendiau banda peda sida iya kenu serita maya ke datai kia. Nyadi sida nadai entu ka munyi semina sida iya madah minta ampun utai ke udah nyadi ba rumah tu kami ukai enggai nyaup ukai enggai nanah kia enda ulih. Kami bukai tu pan ka ditemu ka enti kami tu ngelaban. Nyadi bendar meh aku ngasuh sida senangin rari sebedau utai nya ke nyadi tang meh sida enda mending utai ku aku pia diko tuai rumah bangka. Nyadi banda lalu bejako unggal akih pia diko iya. Iya bansa kitai ngelama tu enda entu kala lari ke munsuh. Enda nemu kita ditu, ku iya kami ke ari menua nyin. Degiga munsuh enti sigi amat ka ngelaban. Pantang ngelari kediri. Nyadi tu utai beketu udah nyadi. Aku sigi enda ngalau sida iya ka 4 5 buah rumah kin. Aku datai kin sigi ku temu ke magang. Pia deh ko. Banda bejaku enggau tuai rumah Bangka nya dia nya. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah Bangka enda nemu nyaut nya. Salah amat iya nyaut nya deh madah ke empu takut enggai enggai enggau nyerang kin. Reti nya iya bisi besempekat enggau orang munsuh din. Enti ka nyerang kin. Sida iya agi diau ba menua nya, pemulai bala nyila sida sigi dibunuh tuai rumah Lium enggau bala Bantan nya. Nya sida tu serba salah pia kenu ko. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida tuai rumah bangka dia laban sida pan takut mega meda banda takut mega laban sida nyangun nya pan enggau orang ke bukai nyudah ngering diri agi ke sida iya empai nemu nyelang nya anak banda tadi enggau sida iya kenu ko cherita nya. Nyelang tu nyudah besai kitai penda mentingat ke nya aku enda mentingat ke nya semadi nyu atai ba rambau ke Ngerebak ke tu meda nya bisi pulai. Pengenyau tu suba aku ka ka ngiga dulu ila. Kini ke tu nyau. Aa ila ila kitai ngiga. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya enggai enda enggai enggau bangka nyekin. Enggau ngagai rumah sida Lium ngagai rumah sida Bantan kenu ko nya. Nyadi dibai sida kin. Nyadi sida iya mupuk bejalai kin jam kitai pan nyau mupuk ninggal kitai. Peninga au cherita banda ba tusun ke 35 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru pegila nyadi enggau naka ulih aku nyidi baru kini ke pejalai anak banda tu suba laban lama enda disebut laban kena tinggal ka aku empai ila aku ngiga nya enti temu baru ku madah ka kita ditu kini ke pengenyau iya. Udah nya iya tu udah bisi datai baru. Ba nya ba rama ke ba tusun ka datai aku bisi becerita nyebut ngiga nya. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai sukung kita. Arap kita gerai lalu mujur semua pengawa. Terima kasih peninga.